hăng tơlơi mơdah. Mơi dŏ anih ataih ƀôn kơpi, ayŏng adơi ƀôn sang. Bơni abih bang ih sem lăng kơ tơlơi yit lê. Ră ruai krăp rơmông thưr kơ ană ƀôn sang Dega ta dŏ čang rơmang hăng tơlơi rơngot hning kiăng hmâo hăng tơlơi rơngai. Yua anŭn mĕt wa ah, mơi dŏ anih anai lĕ mơi hmâo lu mta kơ mơi ƀuh sem lăng hơdră mơ̆ng tơlơi hơdip krăp rơmông phung rĭm phung djuai mơnuih. Laih dơ̆ng wơ̆t ƀôn sang Dega ta dŏ anih čăt ngao, wơ̆t ayŏng adơi plei pla mĕt wa khŏm dŏ ta dŏ ƀơi plă tơngan ƀing Yuan klin, dŏ ngă sat kơpĭ kơpet, dŏ pơrai, laih dŏ pơrŭng rĭm anih rĭm kual rơbah. Yua anŭn tơlơi anai lĕ mơi kiăng đung hăng thưr brơi tum klum kơ abih bang phung djuai mơnuih ană ƀôn sang Dega ta brơi kơ sem lăng. Laih dơ̆ng pơñen abih bang bruă tơ ñu ngă, laih hơdip krăp rơmông ană ƀôn sang Dega ta ră anai hiư̆m pă ta ƀuh. Anŭn blung hlâo mơi bơni abih bang tơ ih ayŏng adơi ƀôn sang, mơi dŏ anih ataih anai lĕ mơi hmâo ta kơt ôh, čuh lum tơ ih. Laih dơ̆ng brơi ih thâo pơñen. Laih dơ̆ng anăm hmư̆ tơpul hiăp, ƀôdah tơpul anai, ƀôdah tơpul adih ôh. Brơi ih thâo krăn kơ ih pô lĕ jing. Yua dah tơlơi jing, hăng tơlơi găl, hăng tơlơi laih, hăng tơlơi rơngai kơ ta pô, ƀu djơ̆ mơ̆ng ngŏ ƀôdah mơ̆ng yŭ ôh, tơlơi rơngai kơ ta, tơlơi rơngai yua kơ ta pô, tơlơi mơak yua kơ ta pô mơ̆n. Anŭn tơlơi mơi dŏ anih ataih anai lĕ lu arăng ƀuah kơ mơi, tăp năng mưč mač tơlơi pơhiăp kơ mơi, tăp năng lĕ hiăp mơsĕ ƀing sơdai. Anŭn anai hiăp ka ƀu thâo ôh. Yua tơlơi anŭn yơh kơ tơlơi tum klum kơ mơi ră ruai hăng ră ruai, brơi kơ abih bang phung djuai mơnuih, brơi ta thâo pơñen kơ lĕ, ră anai ta hơdip kơt tơkiăng. Yua dah kơ mơi ƀuh ră anai lĕ lu mơnuih thâo kiăng kơ tơlơi mă bruă, laih dơ̆ng kiăng hmâo đôč, ƀu kiăng gleh pran jua ôh. Yua anŭn tơlơi hơdip tơlơi anŭn hiư̆m pă kơt tŭ yua ta hơdip lŏn ala mĕt wa. Yua dah abih bang ta hơdip lŏn ala anai lĕ, ih ngă kah ñu hmâo, ih nao kah ñu truh, ih hyu kah ñu thâo. Anŭn mĕt wa. Yua ta ƀuh lĕ tơlơi hơdip mơnuih ta lĕ gleh mơ̆, ră ruai mơ̆ng tơlơi hơdip. Tơlơi hơdip ta ră anai lĕ yua dah tơlơi hơdip lĕ ƀu djơ̆ dah hơdip tơlơi kơnơ̆ng ta ƀơ̆ng, ƀôdah kơnơ̆ng hmư̆ đôč ôh. Tơlơi hơdip ta lĕ khŏm ngă, khŏm nao, khŏm rơbat, anŭn kah ñu thâo jing. Yua anŭn tơlơi tum klum ră anai ih ƀuh mơ̆, lu biă mă mơnuih huĭ kơ djai. Ñu ƀu huĭ kơ tơlơi kơnap, ñu huĭ kơ djai. Anŭn tơlơi djai lĕ mơi kơ mơi ră ruai biă mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang, abih bang ta djai sa đôč yơh. Tơlơi djai lĕ ƀu djơ̆ djai pơplĕ, djai pơplĕ ôh. Hrơi ñu mơi mĕt wa. Anŭn tơlơi djai lĕ đa lĕ hmâo ôh. Djai anai mơ̆ng ta ngă mơta djai ah. Pơ ngă mơta hiư̆m pă, mông rơka brơi djai khă dah ih rôt kơi anŭn mơ̆ ăt hmâo mơ̆ mơnuih. Ñu đuaĭ anŭn pơklaih tŭ ih hơdip mơ̆. Tăp năng ih kiăng ngă djai ih kơdâo mơ̆ ih. Laih dơ̆ng hmâo mơ̆ mơnuih anŭn pơklaih ih dơ̆ng. Lĕ ih hơdip mơ̆. Tui anŭn mrô djai mơnuih. Ñu hmâo mơ̆n ôh. Samơ̆ abih bang bruă tơlơi djai lĕ, tơlơi djai ƀu thâo krăn tha ƀôdah sơdai, ƀôdah dŏ mơ̆ng tian mĭ ôh djai. Mông lĕ djai djai yơh. Yua anŭn tơlơi anai ră anai kơ mơi đung đĭ mơi kiăng ră ruai kơ mĕt wa ayŏng adơi plei pla ta, Dega ta lĕ abih bang bruă. Ră anai ta huĭ kơ kơnap, huĭ kơ ƀun mĕt wa. Yua anŭn ta ngă bruă. Tơlơi djai ta anăm huĭ ôh, yua kơ tơlơi djai lĕ abih bang ta hmâo sem đôč tơlơi djai. Tơlơi djai ta ră anai lĕ ñu dŏ ƀơi rŏng ta đôč mĕt wa. Mơguah hơtlam ta ƀu thâo ôh. Samơ̆ ta thâo tơlơi anai lĕ abih bang bruă ta mơguah hơtlam lĕ. Brơi ta hơ̆k mơak ta pơkơdơ̆ng hăng tơlơi phung roh. Čang čai ta hơdip lŏn ala anai. Ta pơkơdơ̆ng brơi lĕ, mrô sa ta pơkơdơ̆ng brơi ta pô hlâo. Hmâo tơlơi rơngai kơ ta pô, mơak ta pô, kơ ană ƀiă ta mơak. Kơ ta pơtlon dơ̆ng hăng tơlơi pơkơjăp. Mơ̆ng tơlơi hơdip sang anŏ ta pô. Tơlơi anŭn yơh, tơlơi mơak kơ ta pô. Ta ƀu kiăng ngă ôh, ta ƀu kiăng nao ôh, ta ƀu kiăng tơlơi mơlir ôh, ta ƀu kiăng tơlơi kŭm kô̆ ôh. Huĭ kơ djai, huĭ kơ kơnap. Tơlơi kơnap, ta huĭ biă mă. Tơlơi djai lĕ, ta ƀu thâo huĭ ôh. Yua dah hơget, abih bang bruă lĕ, tơlơi djai ñu hmâo hơdră. Huĭ dah kâo ră ruai ka ƀu djơ̆ ôh, ayŏng adơi mĕt wa khŏm tŭ ƀôn sang ih pơñen lăng. Tơlơi djai. Đa lĕ ƀuh ñu djai lĕ ka ƀu huă ñu đĭ rơdêh anŭn ñu huă djai ôh lah. Dah ñu dŏ sang djai. Yua hrơi kơ djai yơh. Ƀu kiăng đĭ rơdêh ôh, tơl rơdêh ôh djai. Ih dŏ sang hơi. Ruă tian djai mơ̆. Puh đih djai mơ̆. Lĕ ƀơ̆ng gơnam lu đơi djai mơ̆. Lŏm ta tơlơi djai. Anŭn tơ ƀôn sang. Anŭn tơlơi tŭm klôm kơ mơi ră ruai lĕ yua kơ mơi ƀuh ră anai lĕ ană ƀôn sang ta lu huĭ kơ djai yơh. Tui kơ mơi ră ruai lĕ mơi kiăng tơ ih thâo krăn, anăm huĭ kơ djai, abih bang ta thâo djai, brơi ta huĭ wơ̆t kơ tơlơi kơnap, tơlơi ƀun, tơlơi dleh dlan, yua anŭn ta huĭ. Ta mă bruă ră anai lĕ ta mă bruă kiăng hăng tơlơi hiam klă. Yua dah rĭm čô phung djuai mơnuih wơ̆t kâo hăng ih ta ƀu thâo kơ ñu hă ƀôdah pơgi hă, ta či djai. Anŭn čang čai ta hơdip ta ngă. Čang čai ta hơdip ta mơdah, ta nao, ta mơthưr, ta djru. Tơlơi krŭ anai lĕ ƀu djơ̆ hmâo phao, hmâo thŏng rơbŏ ôh, hmâo prăk mah ôh ih krŭ. Hlơi hmâo prăk yua hăng tơlơi prăk, yua tơlơi phiăn. Anŭn yơh. Hlơi hmâo pran jua pơdah ră ruai nao hăng pran jua, gum djru tơkai tơngan. Pơ hlơi ƀu hmâo kông ngăn ôh, hiư̆m pă djru mơ̆ng tơlơi phiăn. Abih bang rơyap krŭ sel luč. Yua anŭn kơ mơi ƀuh ră anai lĕ, mơi kiăng thâo. Ƀing anih čar tač rơngiao lĕ, ñu kiăng trŭn mă bruă laih hăng tơlơi geh găl. Anŭn anai tơlơi geh găl lŏn čar kơ ta pô, yua kơ ta pô mơ̆n. Mi thâo Prăng ôh, ta pô jing phŭn ƀu lŏn. Samơ̆ kơ ta pô dŏ tlep hăng Yuan ñu huĭ kơ djai. Tơdah ta hiăp đĭ Yuan pơdjai, Yuan krư̆. Yua ƀuh yơh. Tơlơi anŭn Mi hiư̆m pă lĕ ñu hmâo tơlơi dưi. Yua dah Mi lĕ ƀu djơ̆ ñu mă bruă ñu gang pơ anai ƀu gang pơ adih ôh. Mi lĕ ñu mă bruă brơi hăng tơlơi geh găl. Mi ñu huĭ mơ̆ kơ luật quốc tế, mĕt wa. Luật thế giới. Tơlơi phiăn. Ñu iâu phân biệt dân tộc ñu huĭ mơ̆. Chia rẽ ñu huĭ mơ̆. Vì luật nhân quyền. Yua anŭn ñu mă kiaŏ đeh hơdră. Samơ̆ Mi kiăng ñu mơkra pơkơtai, samơ̆ ta ƀu nao ôh, ta ƀu gum gôp ôh. Arăng tơña ta hiư̆m pă ih dŏ hăng Yuan. Dŏ hăng Yuan mơak mơ̆n, Yuan kra pơjơlan, Yuan kra sang hră, anŭn ta lĕ. Mơak. Pơdah ih hiăp khơ tăm Yuan hơdip mơi sui laih, lŏn ala mơi abih, kyâo pơtâo mơi djel. Mơ̆ng anŭn ta ñu arăng mơkra, arăng tơña ih bruă Yuan, anŭn mĕt wa. Yua anŭn hă anai arăng tơña laih pơ anih lŏn čar Mi dih. Lu ayŏng adơi ta hmâo phỏng vấn, laih kơ tơlơi ruă ruê hơdip hăng Đảng Cộng sản Việt Nam ƀu hmâo tơlơi hiam. Laih dơ̆ng mơni pơanăp dơ̆ng arăng kiăng tơña pơñen kơ mơnuih ƀôn sang ta. Hlơi arăng tơña, arăng tơña mơnuih yap đaŏ tơya hăng tơlơi phiăn. Anŭn sĭt nik nao tơña anŭn lĕ wơ̆t dơ̆ng Yuan mơ̆n nao pơhiăp. Tơdah lĕ Mi lĕ ta kơmơi ruă ruê lu wơ̆t. Mi lĕ ñu ƀu thâo ôh, ană ƀôn sang ta ƀu thâo ôh tơlơi Mi. Yua dah ta ană ƀôn sang Đêga ta lĕ dŏ hăng Yuan, ta thâo Yuan. Anŭn ƀă ta mơtam brơi abih bang phung djuai mơnuih anih lŏn čar tơpơngư mă mơ̆ng mă boh kwar brơi ƀơi anih ñu nao ƀing ih khŏm hiăp, khŏm ră ruai hăng tơlơi kơpă, anăm mơdăp ôh. Yua dah tơlơi mơdăp anai yơh, ta dŏ pơtai hrơi sui thun, ta pơdjai kơ ană ƀiă ta pô. Tơdah ha čô ih pơhiăp hmâo boh plơi, hmâo klâo čô pă čô hiăp đĭ anŭn djăp laih. Ƀu kiăng ha ƀâo čô ôh hiăp đĭ tơlơi anŭn. Kơnơ̆ng kơ arăng hiư̆m mă kơ tơlơi pơhing, kơ tơlơi kiăng pơñen klă kơ ană ƀôn sang hiư̆m pă hơdip hăng Yuan, kiăng hơdip hăng Yuan nanao mơ̆n. Ƀôdah kiăng mơnuih ƀôn sang lĕ kiăng hmâo tơlơi rơngai kual hơjăn. Yua anŭn mĕt wa tơña. Anŭn mă bruă, yap tổ chức nhân quyền thế giới anai lĕ arăng ƀu hmâo kah trŭn, trŭn ƀơi. Bruă arăng tơña, tơña ƀơi, tơña ƀu djơ̆ arăng tơña kiăng anai kah pha ôh arăng tơña hăng tơlơi geh găl. Yua anŭn Yuan lĕ ñu ƀu thâo weh đuaĭ ôh ayŏng adơi ƀôn sang kơ tơlơi hơdră anai. Anŭn arăng dŏ dŭm hrơi dơ̆ng, arăng tơña kơ bruă ñu yơh. Nghị định kơ ñu 147 anŭn lĕ kơ tơlơi arăng kiăng ñu plih hĭ amăng tơlơi tŭ juă amăng pul djuai mơnuih. Laih dơ̆ng ƀu hmâo ôh tơlơi rơngai kơ tơlơi phiăn. Laih dơ̆ng arăng kiăng ñu thực thi kơ bộ luật, ñu iâu nghị quyết luật, điều luật anŭn lĕ, 49 kơ tơlơi phiăn luật quốc tế mă bruă hăng tơlơi mơthưr. Brơi tơm tŭ tơm đơr phung djuai mơnuih. Yua anŭn anăp anai arăng tơm mă bruă brơi tơ ñu ngă. Tơdah amăng thun 2024, 2025 anai ñu ƀu thực thi ôh. Anŭn yơh tơlơi hơdră phương hướng quốc tế ñu hmâo dưm laih kơ bruă arăng yap ñu jing sa čô mơnuih ha boh lŏn čar ƀu hmâo mơnuih kiă kriê ôh, ñu iâu người dân vô gia cư ƀu hmâo lŏn ala ôh jing. Yua anŭn luật anŭn yơh, tơlơi luật anŭn luật Magnitsky, luật anŭn ñu iâu chính sách đen CPC. Mrô sa luật CPC lĕ ñu năng ƀiă kơ tơlơi áp đặt tơ ñu vi phạm kơ bộ luật nhân quyền. Pơ luật Ñu iâu Magnitsky, mơ̆ ñu soh tơlơi phiăn bộ luật người dân bản địa anŭn lĕ hiư̆m pă. Ñu nao hăng tơlơi phiăn laih dơ̆ng cấm vận kơ brơi, ƀu brơi mŭt tơma hăng lŏn čar sĭ mlĕ mơkŏn ôh. Kơnơ̆ng ñu dưi sĭ mlĕ kơ Đông Nam Á, čar Trung Quốc, Lào, Việt Nam, Trung Quốc anai, Lào, Campuchia. Laih lu čar ƀing đảng cộng sản ñu tŭ jum anŭn. Riêng kơ đảng kơ čar Mi lĕ ƀu hmâo ñu tŭ jum ôh, tơm kơ Việt Nam, mơ̆ng anai pơ anăp, tơdah ñu ƀu plih ôh, amăng tơlơi phiăn anŭn. Anŭn mơ̆n pă. Anŭn Jrai New Free bơni abih bang met wa khŏm dŏ ƀôn sang, ră ruai, tơlơi čun tơm anŭn, brơi sem lăng. Mơ̆ng anai pơ anăp hmâo tơlơi phrâo dơ̆ng kơ mơi đung đĭ. Hăng tơlơi mơthưr, biă mă tơlơi pơhing anai lĕ ayŏng adơi met wa. Mă mơ̆ng guah mơ̆ng năm mông. Sa rơkâo khăp pap abih bang tơ ih, kơ mơi pap kơ mơi, mơi dŏ anih anai lĕ hmâo lu tơlơi gun tăk, amăng bruă mă, amăng tơlơi hơdip. Laih dơ̆ng mơ̆ kâo pô anai lĕ kâo dŏ ataih mơ̆ ƀing phung găp mơi. Laih dơ̆ng sui wơ̆t mơ̆n tơ ñu brơi rai bưp, laih dơ̆ng hăng tơlơi mơđung. Ruă ruê tơlơi anai met wa. Jrai New Free bơni abih bang ayŏng adơi plơi pla khăp ing hăng tơlơi pơdah đĭ. Bơni abih bang.